Sobat cobalah dengar carita tanah mode urang Minang Siti Nurbaya namo caritonyo. Siti Nurbaya dan dicaritokan kisah lo batu karangnya dikubuakan de ulah cinta Siti jadi cilako di gunung Padang dan ada caritonyo. Sampan kita kasubarang tiba di Subarang kita mendaki bukit tanah mode urang Minang bukit Banamo si Gunung Padang. Di Gunung Padang ada caritonyo. Ai sobat cobalah dana carito tanah mode urang Minang Siti Nurbaya namo caritonyo. Siti Nurbaya